Sipai Hijala district by Khobjak, Mohon Buk Bolok ni bisingo klaijak, Melagor PS ni bisingo klaijak, Subdivision Sunamura, Dokhin Teiwandal Kamingni, Tako Rakesh Deborma, Bisi Kebang Maharamboi, Sak Hamya Thongar klaijak, Sak Hamya ba Sak Hambai Thangto, Hini, Nukhungni Malmata Jetongmani Phalei, Sak Hamnogot Langi Thangibo, Sak Hamni Manliya, Tako Rakesh Debormani, Buma Tai Bufa. Nukhungo chana mai kirei, nukhungo rang puisa kirei, nukhung chaya chogya ngai tongman jorao, khorok chafano neta henjanai MLA henjanai rok thangai nainai kirei eba chuba mongrinai kirei, haini bagino luko khagna rong thani, tako Rakesh Deborma buma, luko chuba so sanjaka, lachia behia kaifano borok sanjaka, kiribo yogya lasibo yogya, tamgi hingkai, busla kaham, 9 mas bahago tonewoi, sak kengai omo haikino busano kolo kotor khaina bagai pusuti phani yagulo sak hamya angman nugui belakhino bakha hyokjak mokolni mukti yorjak tako Rakesh Deborma buma tai tako Rakesh Deborma phiaba borok sakbai thangno omo haikai video footage khayei borok luku rongni thani luku chubachu sanjakha luku chubachu norokbo rinang musungui tong hangke kha gana tiprasa maya gana rok norokbo chuba jabaidi norokno tako Rakesh Deborma ni nukhungni ekon norokno chini TV skini bisingtei norokno rewiri nai norokbo chuba hodi norokni nukhungo janjani busabutino maya nangtino norokbo maya nangdi tako Rakesh Deborma no bobo boihekino kolok kotor ungnar musungo boihekino poriwui dol baya bai baksakhai school thangai borokbo porina musungo phiaba tabuk sak hameni bagai belakhino wanajak tako Rakesh Deborma tai buma phiaba tabuk lukorong thani nasingjak chubachu da mano hinai sak hamya ba hamni da mano hinai lukorong thani kicha micha chubachu man khangke bo sak hamna rogot langai busalano sak tikmen khainani sori najarinani omo haino sawai khnarikha tako Rakesh Deborma buma tai tako Rakesh Deborma mokolni mukti yoroi lukorong thani bobo chubachu sanjaka MLA montri rokno snambui rohoro phiaba boroni bo boot kaisalai rikna tako Rakesh Deborma ni buma song phiaba tini boot kaisari rohon bisingtei kaming amsani neta hinjak tongnai chairman hinjak tongnai rok phano tini thangai naisonai nainai kirikho phiaba borokbo kaming amsani neta eba chairman member eba montri rok tongnai rok bai borokbo thangai kaham haima najana mungjakmani phiaba tini nainai kirini bagai belakhino mokolni mukti yorjak bokhawo pherang koma hai ongjak tako Rakesh Deborma tai buma Rakesh Deborma ni bagai yang chubachu kaisa dukurongo sanjago bono doctor kham phangna bagai boni kitini side o pathor khaitonga abo nainan bagai ang kono dukurongo isa chubachu naijajogo tai kaisa kurungkha ang bai monai tusa Deborma borongni donlo belai hambai maru ani pasana borok aso kosto ke chubachu khainani bagoi sapang kapama ono khalainani ma nokorka bon bagoi bonang belai hambai maru ani pasama aso kosto khalai mani bagoi ana chubachu rurani bagoi rok tabu aso kosto ke lama hakchakmak ani bagoi borok khainani hini panso ko tongnai mani bagoi borok donlo bang belai hambai maru bisi kutung maru amui ani cherai hamya kalaijak Sukolog thangmiya onek duk suka ang buma ang bufa najangnai jesu je malmata phalsuka charanya tako daiman bagai tai kobres naikha abai ungya tabo khain hai te waisa doctor kaham kurungna bagai ang jotono chubachu masabika kisana norok an besano maya gna rok tipra sarok kisa chubachu rukheba an besano kisa kang susto ke diphe manana no jotono sono ani kok belai norok no hambai maru ani subdivision ka Sunamura PS ka thana angke Melagor rolok ka monbo district ka Sipai Jala ang
Kongoka Dokin Tibandal. Below no hamby maru, sumo andi. Tumukum ka Kasubabaje Amulakapo Musugua Amuhana Musugua Kasubaje